Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya Fikri di channel Kreatif Indonesia. Halo guys, bagaimana kabar kalian? Semoga selalu baik-baik saja, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan semoga selalu dijauhi dari segala mara bahaya dan kesusahan serta segala penyakit. Amin ya rabbal alamin. Dan jangan lupa guys untuk selalu bersyukur atas apa yang telah Allah berikan pada kita selama ini. Oke, seperti biasa kita akan kembali mereaksi sebuah video yang direkomendasikan oleh kalian semua, dan kali ini ada sebuah video dari Kupi Kupi Go. Kita udah lama guys nggak mampir ke channelnya Kupi Kupi Go. Kali ini ada sebuah video berjudul 5 ramalan yang dikatakan menggegarkan tahun 2022. Ramalan apa ini guys ya? Saya sebenarnya nggak percaya ya guys yang namanya ramalan. Tapi kalau misalkan mungkin akan sedikit berbeda ya. Kalau misalnya ini adalah akibat dari sebuah sebab gitu, seperti misalkan kalau kita terus berolahraga, aku ramal kamu akan jadi sehat seperti apa, itu hal-hal yang lumrah lah seperti itu mungkin. Tapi kita lihat ya guys, untuk lebih jelasnya apa yang dimaksud dengan 5 ramalan yang menggegarkan tahun 2022 ini guys. Oke, kita simak sama-sama. 1, 2, 3, play. Hai guys, selamat kembali ke Kupi Kupi Go. Anda bersama saya Ekram. Sebelum saya jelaskan dengan lebih terperinci perkongsian pada hari ini, ingin saya ingatkan yang ini hanyalah ramalan dan analisis yang dibuat oleh pakar-pakar di dalam bidang tertentu. Contohnya, ramalan yang dibuat oleh Robert Kiyosaki, seorang pelabur terkenal. Dia meramalkan harga emas, perak, wang digital dan rumah di Amerika akan merundum pada tahun hadapan. Sementara itu, ramai negara yang membuat analisis mereka sendiri meramalkan harga makanan dan barangan akan naik menjelang tahun 2022. Ini hanyalah ramalan, jadi atau tidak, kita hanya perlu tunggu dan lihat. Jangan kita taksub dan ambil bulat-bulat ramalan ini. Sekurang-kurangnya kita tahu apa yang dibincangkan di peringkat antara bangsa sekarang. Dengan itu, tanpa melengahkan masa lagi, ini adalah 5 ramalan yang dikatakan akan menggegarkan tahun 2020. 5. Emas, perak, wang digital dan harga rumah dijangka runtuh. Menurut Robert Kiyosaki, seorang usahawan dan pelabur terkenal dan juga penulis buku Rich Dad Poor Dad, menjangkakan yang harga emas, perak, wang digital dan harga rumah di Amerika akan runtuh menjelang tahun 2022. Bak kata pepatah, dia melihat gelas separuh penuh, di mana dia bercadang akan membeli aset-aset ini waktu harga menjunam. Ini disebabkan Amerika sedang mencetak duit dolar untuk diedarkan di kalangan rakyat. Lebih tepat lagi, 541 juta US dollar dicipta pada setiap hari. Kenapa? Sebab kadar perbelanjaan di US berkurangan disebabkan di era pandemik ini ramai yang menyimpan duit ataupun melabur di aset. Dengan itu, perputaran duit fiat di pasaran memberikan kesan kepada ekonomi Amerika secara keseluruhan. Namun begitu, ini hanyalah ramalan dan pendapat dari Robert. Saya selitkan di sini sebab Robert Kiyosaki adalah seorang yang kredibel di dalam dunia pelaburan dan pemasaran. Oke, saya paham kalau ini adalah akibat dari pandemi ya. Jadi mungkin dia memperkirakan akan terjadi hal-hal yang dia sebutkan tadi gitu. Di realiti ataupun tidak, kita hanya perlu tunggu dan lihat. Sekurang-kurangnya kita boleh bersedia kalau ini betul-betul terjadi. Pastikan Anda jalankan penyelidikan Anda sendiri. 4. Harga makanan dan barangan meningkat disebabkan inflasi. Saya mulakan penjelasan keempat ini dengan berita baik. Mengikut analisis dari Bank Negara Malaysia, dinyatakan oleh Governor Datuk Nor Syamsiah, pada tahun 2022, ekonomi Malaysia akan meningkat. Sekarang kita lihat berita buruk, iaitu harga makanan dan barangan juga akan meningkat. Pelik bila kerajaan Malaysia mewar-warkan yang harga barangan akan mula turun bermula bulan Januari dan Februari tahun depan. Setakat ni kita dah nampak ada trend penurunan tu dah ada beberapa barang, tidak semualah kan. Tetapi peniaga dia tidak mengalihkan beban tu terlampau tinggi kepada pengguna lah. Dia stay maintain lah seboleh-bolehnya. Sementara negara-negara lain mula melaporkan yang harga barangan akan melonjak naik pada tahun 2022. Ini termasuklah di Amerika, Rusia, China, India, Turki dan negara-negara lain. Malah
dengan harga makanan sekarang adalah yang paling tinggi pernah kita lihat dalam masa 1 dekad ini. Ini menurut analisis dari Food, Agriculture and Organization United Nations. Tidak perlu statistik, analisis ataupun manipulasi dari kerajaan. Kita semua nampak yang harga makanan dan barangan semakin meningkat. Amerika, Kanada, Rusia, China dan kebanyakan negara melaporkan pada tahun 2022 akan berlaku peningkatan di dalam harga makanan dan barangan. Di Kanada meramalkan yang harga makanan akan naik 5 sehingga 7%. Di Rusia pula harga makanan akan dijangka naik sebanyak 4%. Amerika pula dijangka naik sehingga 2.5%. Ini disebabkan oleh inflasi. Apa itu inflasi? Inflasi ialah satu keadaan di mana harga barang mentah untuk menghasilkan sesebuah barangan itu meningkat. Ini menyebabkan harga barangan yang dihasilkan juga meningkat dan pembeli terpaksa membayar dengan harga yang lebih tinggi. Selain itu, peningkatan barangan komoditi seperti minyak dan barangan import yang semakin mahal juga memainkan peranan. Sekarang, kerajaan dari seluruh dunia sedang merangka plan untuk mengawal harga inflasi sepanjang tahun 2022. 3. Saya nggak tahu guys, hukum inflasi ini apa, tapi saya dengar kabar bahwa di Turki Presiden Recep Tayyip Erdogan itu menolak inflasi demi menjalankan kaidah-kaidah dalam agama Islam. Saya rasa butuh keberanian ya untuk melakukan hal itu, dan kalau Turki bisa, kenapa kita nggak bisa gitu guys ya. Tapi mungkin ada syarat-syarat juga yang harus dipenuhi ya. Allahu a'lam bishawab. Internet melalui Web 3.0. Apa nih? Peristiwa seterusnya, kita akan melihat evolusi internet. Di era kita sekarang ni, internet bukanlah sesuatu yang asing. Teknologi internet sejak dari tahun 90-an sehingga hari ini berkembang dengan sangat laju. Sekitar tahun 1991 sehingga tahun 2004, fasa internet dikenali sebagai Web 1.0. Rata-rata internet pada waktu itu hanyalah laman website yang memaparkan artikel, gambar atau video untuk paparan pengunjung. Sekitar tahun 2005 ke atas, fasa internet dikenali sebagai Web 2.0. Di sini kita boleh lihat yang laman website semakin canggih. Kita boleh log masuk, berinteraksi di social media, malah menggunakan internet untuk urusan-urusan penting seperti online banking, belajar, bekerja dan sebagainya. Tapi dengan fasa 2.0 ini, banyak isu, khususnya isu privasi dan keselamatan timbul. Contohnya, syarikat besar mengumpul data pengguna. Data ini akan dianalisis dan kemudian akan digunakan untuk memaparkan iklan yang relevan untuk seseorang pengguna. Selain dari itu, data-data ini boleh disalahgunakan seperti dijual. Dengan itu timbullah idea Web 3.0, sebuah fasa internet yang akan dibina di dalam teknologi menyimpan data yang digelar sebagai blockchain. Apa jenis data yang disimpan di dalam blockchain, tiada siapa yang tahu, tiada siapa yang dapat lihat dan tiada siapa yang dapat simpan, termasuklah pereka blockchain itu sendiri. Ini memberikan kuasa autonomi kepada seseorang pengguna tanpa bimbang data mereka akan disalahgunakan ataupun digodam. Namun begitu, disebabkan ini adalah satu idea yang baru, banyak lagi kelemahan fasa Web 3.0 dan ia tidaklah akan menggantikan Web 2.0 sepenuhnya. Apa yang pasti, pada tahun 2022 kita akan melihat evolusi internet yang lebih pesat lagi dengan teknologi Web 3.0. 2. Omicron dan lockdown. Seperti sebuah drama berseri, setiap tahun ada sahaja siri yang baru. Itulah COVID-19. Bila dunia hampir pulih dengan virus ini, tiba-tiba muncul pula varian baru, dikenali sebagai varian Omicron. Varian ini mula dikenal pasti menular di Afrika Selatan dan sekarang sudah dikenal pasti di 63 buah negara. Apa yang lebih membimbangkan, pada 14 Disember, United Kingdom melaporkan pesakit pertama varian ini meninggal dunia. Sementara mereka memberikan amaran akan lebih banyak lagi kes seperti ini menyusul, di mana pakar meramalkan menjelang Christmas di United Kingdom akan ada 60,000 kes varian Omicron. Kebanyakan negara sedang bersiap sedia memberikan amaran dan mengingatkan rakyat mereka supaya berhati-hati. Apa yang merunsingkan, satu kajian di Jepun menyatakan yang kadar penyebaran Omicron adalah 4.2 kali lebih cepat dari varian Delta. Namun begitu, mereka
mendapati yang varian Omicron ini tidaklah berbahaya seperti varian Delta. Virus ini masih lagi baru. Malah semasa video ini dibuat, Omicron baru 2 minggu dikenal pasti. Masih banyak lagi penyelidikan perlu dibuat tentang varian ini. Kalau ia didapati lebih berbahaya dari varian-varian yang lain, maka kita berkemungkinan akan melihat langkah-langkah drastik kerajaan mengawal penularan ini seperti lockdown. Lain cerita lagi, kalau tiba-tiba pula ada varian baru yang dikenal pasti. Kalau ini terjadi, maka ini akan memberikan kesan buruk kepada sesebuah negara. Kenapa? Sebab kita tidak lagi mampu untuk menghadapi sebuah lagi pandemik skala besar-besaran. 1. Pasaran menjunam menandakan keruntuhan ekonomi. Antara faktor yang menyumbang kepada keruntuhan ekonomi ialah pasaran yang menjunam. Ini disebabkan oleh ekonomi seluruh dunia yang lemah, bencana alam, pandemik, konflik di antara negara yang kemudian mengganggu aktiviti perdagangan antarabangsa, membawa kepada keruntuhan ekonomi secara keseluruhan. Semasa video ini dibuat, kita boleh melihat pasaran cryptocurrency menjunam. Pasaran antarabangsa seperti S&P 500, bursa saham, DAX, Nikkei 500, Nasdaq, begitu juga dengan pasaran di seluruh dunia menjunam. Kalau ini terus terjadi, maka ia akan membawa kepada keruntuhan ekonomi. Harga barang akan meningkat, ramai yang dibuang kerja, hilang sumber kewangan, secara langsung meningkatkan kadar pengangguran dan kemiskinan. Dan ini semua akan membuatkan rakyat panik. Ada beberapa orang pakar ekonomi yang berpendapat akan berlaku insiden pasaran menjunam. Contohnya kenyataan dari Harry Dent Jr., seorang analisis ekonomi yang meramalkan keruntuhan saham Jepun pada tahun 1989 dan keruntuhan saham dunia pada tahun 1995. Kali ini dia membuat kenyataan yang pasaran akan menjunam sebanyak 80% sekitar tahun 2022. Ini disebabkan oleh pasaran yang berkembang dengan sangat pantas, tapi ekonomi sangat perlahan, membuatkan ketidakseimbangan di dalam pasaran dan akan ada satu tahap ia akan menjunam. Sementara tu, seperti yang saya sampaikan tadi, Robert Kiyosaki meramalkan keruntuhan harga rumah pada tahun 2022. Namun begitu, masih ramai lagi pakar seperti Forbes Financial percaya pasaran tidak akan menjunam sekitar tahun 2022, tetapi akan menjunam pada tahun 2023. Terima kasih kerana menonton. Sebelum saya mengakhiri video pada hari ini, baru-baru ini kita dikejutkan dengan banjir yang berlaku di semenanjung Malaysia. Ramai yang terkesan dengan bencana alam ini dan kami di Kupi-Kupi Go mengucapkan semoga anda tabah menghadapi dugaan ini dan kami mendoakan keselamatan dan kesihatan anda semua yang berada di sana. Dan semoga video pada hari ini menarik dan bermanfaat untuk semua. Akan lebih banyak lagi episod menarik macam ni dimuat naik pada masa hadapan. Kepada yang belum subscribe, pastikan anda subscribe. Tekan butang saya sudah subscribe. Butang subscribe, tekan all notification untuk mendapatkan message setiap kali kami memuat naik video. Begitu juga dengan di Facebook, pastikan anda follow dan like kami di sana. Itu sahaja daripada saya pada hari ini. Sekali lagi jangan lupa kalian subscribe. Ingatkan, kita jangan ambil ramalan ni bulat-bulat. Pastikan anda jalankan penyelidikan anda sendiri. Dan saya jumpa anda di episod yang seterusnya. Kupi-Kupi Go, menarik setiap hari. Ya, itu tadi 5 ramalan atau 5 prediksi atau 5 akibat yang disebabkan oleh berbagai hal. Salah satunya adalah pandemik ya. Jadi karena ada pandemi ini, ada sebuah akibat, ada sebuah dampak. Diantaranya adalah ekonomi yang melemah, terus mungkin konsumsi masyarakat yang juga akhirnya berbeda, pola hidup, gaya hidup yang akhirnya berbeda, yang juga mengakibatkan hal-hal yang nanti akan berpengaruh ke masa depan gitu, seperti harga komoditi yang lain yang naik. Ya, itu sudah diperhitungkan lah ya oleh para pakar-pakar yang tadi gitu. Tapi tentu semua itu kita serahkan lagi kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab semua tidak akan terjadi tanpa izin dari Allah Subhanahu wa taala. Tentu bagaimanapun situasinya, kita harus tetap bertahan hidup, kita tetap harus optimis. Karena hanya dengan itulah harapan tetap bertahan. Tentu kita menginginkan hal-hal terbaik yang terjadi di masa hadapan, dan kita tetap optimis bahwa semua yang kita telah lalui di beberapa tahun belakang ini akan segera berakhir. Dan jangan lupa tetap berdoa guys, mudah-mudahan doa kita juga didengar. Dan insya Allah ada saatnya nanti kita juga akan kembali normal dan menghadapi hidup yang lebih baik lagi gitu guys. Oke, sekian dulu mungkin guys untuk video kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.